Ntawm no yog pluag mov uas kuv noj hmo no na. Ntawm no yog ib thauv nqaj, nqaj nyuj, nqaj nyuj, nqaj nyuj. Nqaj nyuj cov no mas noj mas ntxuag mov qab kawg nkaus. Noj cov no ntxuag mov, noj cov mov no, mov qub xwb no na. Nkeeg ua mov ces noj cov mov qub, noj kom tag tag, txuag txuag mov noj. Cov kwv tij, es kuv coj peb mus tham pem ua si na, noj mov na. Thaum ub cov neeg Hmoob tseem muaj lub hnub qub xeb xeb, tseem ncu ncu hnub qub na. Thaum ntej mas lub hnub qub mas tshab tshab os. Hnub qub tshab tshab mas coj ntawm xub nplag mas ci npluaj, tab sis dhau ntawd lawm hnub qub cia li poob rau hauv av na. Poob rau hauv av ces haj khaws rov qab coj los chob rau lub nplag tsho no na. Ces yog caub khees caub moo, raj thab moos tis xwb no, raj thab moos tis, caub khees caub moo, tuaj cov luj li luj xwb ntag. Ces puab tseem ho tseem noj cov li nuav na, noj cov li nuav. Mas lub hnub qub mas xeb tsis xeb tseem noj li nuav. Pluag noj no mas qab kawg. Es kom mej ncu txug tej laug thau coj mej mus tau zoo noj nqaj txhab nqaj ci hab. Thau tej laug ces noj li nuav na. Qhov mej paub, muab txuj sa tiv thaiv mej noj cov nuav, coj mej mus nyob rau noj nqaj tam sim no. Mej tsis txhob mos mos txheej tej laug tej txaj ntsig hab. Es mej ua tau tej pluag noj qab los mej tau laig hab, tau ntawg hab no. Pluag no ces kuv noj ntag. Kwv tij, kuv pum ib co nrov tawm na. Cov no yog cov nrov tawm lov yawm es puab coj puab cov quas puj es tseem hluas hluas hab. Cov nrov tawm no mas tseem hluas kawg hab os. Tuaj txog puag tim Meskas teb ko lawm tes, tuaj txog tim ko tes yuav xaav nyob no na. Xaav nyob ces cov tog tim ko mas yog kwv tij no. Kuv lug tham lug ntsuav me no na. Tuaj txug tim ko ces yuav ua ntaub ntawv nyob no na. Ces raws li puab has xwb na, mas kuv kuj tsis paub txuj cai tim ko zoo hab. Mas yog Meskas yuav ua ntaub ntawv coj nyob es Meskas kam no mas yuav tsum yog muab yawm thaub tus quas puj coj mus ua ntaub ntawv yuav tij laug es yog tas tij laug tos no na. Ho muab tus tij laug tus quas puj coj lug txis rau thaub kwv, has tas tus quas puj tos thaub kwv ntawd no na. Mas ua li no mas haj tau no na cov yawg. Es puas yuav muaj tag li no mas? Ces ua li no ces yawm thaub nrov tawm tuaj tim no tuaj tsis tshua xav kam hab ntag no na. Rau qhov tias yawg tus hluas no, ho tij laug tus mas laug lawm ne, tij laug tus mas twb muaj txus 70 tug me nyuam ne, na twb yog pug laug lawm na. Ho yawm thaub kwv tim no tus los mas nyuam qhuav muaj ob tug me nyuam xwb no na, es tseem hluas hluas no. Mas ua li no ces yawm thaub kwv tsis tshua xav nyob ntag no na. Yawm thaub kwv ntshai tsam ntsis ces ua ntaub ntawv sib yuav tag ces txawm cia li ua li cov ntaub ntawv lawm ntag. Es thaub kwv lub sab mas noj mov tsis qab li ntag, xav rov qab lug xwb. Tim Nplog xwb tab sis mas tus quas puj tsis kam lug lawm. Tus quas puj tias, thaum nyob tim Nplog es wb twb ua nrov tawm, rov qab mus tes tuaj ntev ntev ces mus txug puab muab wb tshu tawm hauj lwm ces mus tes mus ua laj ua teb xwb ces tsis mus. Es cas nyob tim no koj yuav mus los koj mus koj. Ces yawm thaub mas nyuaj sab tag tag no. Yawm thaub yuav lug los tshuav yawm thaub tus quas puj, yawm thaub has yuav nyob no los puab muab sib txis li ntawd lawm ces li puab has lug ntsuag ntawd lawm ces yawm thaub ces ntshai tsam ntsis ces lwm hnub ces txawm ua li cov ntawv ntawd lawm ntag. Qhov no mas hnov puab tham xwb, puas yog tag no na. Kuv hnov yawm thaub nrov tawm tham ntag. Ho tsis hnov cov tim Amelikas ko tham na, hnov yawm thaub nrov tawm tham. Yawm thaub nrov tawm los mas yog Hmoob Xyooj ne, ces yawg hu rau kuv ces yawg ces xav npuav phom xwb ntag. Thaub hais na, Mas tsis xav has thov lub npe na cov yawg. Kuv yuav lug has txug es cov neeg coj dlaab, cov neeg lawb dlaab ntseeg Tswv Vaaj na, kwv tij. Kuv yuav has feem ntawm cov neeg coj dlaab tso. Kuv has qhov tsis zoo xwb, qhov zoo mas kuv tsis has li na, qhov tsis zoo kuv has rau mej noog xwb. Cov neeg coj dlaab no qhov tsis zoo no mas, thaum tuag mas, cov yawg, txom nyem npaum le caag los tej kwv tej tij, tej neej tej tsav, ib yam li has tas yog nam tuag na, tus quas puj tuag na, mas cov neej tsav mas muaj cai tuaj txug nrua mas txwv tsaj tua rau puab tus ntxhais ntag. Txwv lug tus quas yawg hab lais no, peb tus ntxhais mas tuaj lug yuav koj txug tav laug nej no mas lug ua le tsaab le pua koj es koj yeej npaj tsis tau ib tug peb tus ntxhais los no ntag lais. Thaum ub peb muaj ib tug, peb muaj ib lub ncauj tsag rau peb tus ntxhais na, es koj muab muag noj muag haus taag lawm na, es tam sim no koj nrhav tsis tau ib tug tsaj tua peb tus ntxhais li, muab koj khi nyaag tsw ntag no. Tsis paub tas tus yawm yij mas txom nyem li txom nyem li, yog tus vauv mas txom nyem li txom nyem na. Ho cov me tub me nyuam muaj nyab los ib yam nkaus lauj. Neej tsa tuaj txug mas neej tsa mas kuv cas mej nam tuag lawm na, mej nam mas tu mej mas lab ntshaaj tsuag, tsheej tag mas los tseem muab mej coj lug ntxuav quav ntxuav zes. Es hnub no mej nam tuag mej ho tsis tua ib tug tsaj rau mej nam los? Ib tug tub ua li meem ib tug nyuj, ib tug tub mas ib tug nyuj na no lauj. Ho cov ntxhais mas puab tsis has txug hab os, has cov tub xwb ntag. Cov tub mas txom nyem li txom nyem lauj, leej tug leej tug mas cov tub mas muab tej txha mas tseem muab me nyuam muag hab no lauj. Hmoob mas phem mus no cov yawg. Ho yog has tas tus quas yawg tuag no mas, kwv tij mas tsuas paub has li lauj, tuaj txwv tej tub mas tej kiv mas yog lauj, nws kuj tsis zoo txwv leej nam hab os. Nws tsuas has tas, txiv tuag lawm ces, cov kwv tij, txiv tuag lawm ces saib txiv tseg pes tau pes tsawg tus rau nam lauj. Lwm hnub es nam ua qaab ces nam tau yam no, nam ua qaab ces nam tau nab xwb ntag. Ho tej tub tej ki mas yuav tau npaj rau nam lauj, hab npaj rau txiv mas hnub no muab tej tub tej ki no khob lug yuav nyuj yuav twm tua rau leej txiv ntag. Ob, cov yawg lauj, tej me tub me nyuam mas quaj ntsuag xwb, ho has tsis has txug cov ntxhais li hab ntag. Zoo li nuav, ho yog tas cov ntxhais, cov vauv hab cov ntxhais no kwv kaij ib tug nyuj tuaj tua na, coj kaij ib tug nyuj tuaj tua mas, ub yog, cov kwv tij mas tsis paub has lauj, yeej tsis pub li ntag. Cov nug hab cov kwv tij mas txav nplua tsis pub ntxhais tua ib tug tsaj rau nam rau txiv li lauj. Yog tas tus cov ntxhais tseem tuaj tua mas yog cov ntxhais xav tuaj txeeb tej nam tej khoom vaaj khoom tsev los yog txiv tej khoom vaaj khoom tsev, tso tuab si rau dlaab laug tsis pub tej ntxhais tej vauv tuaj txeeb li ntag. Ob, nplaum cuag nuav lawm cov yawg, nplaum li nuav ho. Hmoob lub sab mas phem tag tag, pluag li pluag na. Nam hab txiv tuag es pluag li pluag, twb tsis muaj ib tug tsaj tua es vauv hab ntxhais hlub coj nyuj coj twm tuaj tua los mas, haj tseem ntshai tsam ntxhais hab vauv tuaj txeeb tej khoom vaaj khoom tsev mas tsis pub tua li hab ntag. Them qhab no na cov yawg, dhau qhov no lawm ua neeb ua yaig mas kim tag tag lauj cov yawg. Ua ib thaj neeb mas kim tsis kim, has tas nim yog puj xav noj luas tej nqaj tej tsaj ces saib yaig zoj ces niam tas, koj quas puj los yog koj tus quas yawg mas yog tim qhov no, tus plig tus plug mas nim mus poob rau lawm, ntxwj nyoog teb ntxwj nyoog chaw lawm mas yuav tau caj, yuav tus tsaj, tus npua los yog tus nyuj lub mus nuav mus hu plig los yog ua neeb khu no, has li no tuaj ntag lauj. Tsis muab tsis tau ib qho pov thawj tias qhov no no rau yus li hab no. Cov tsis zoo mas li no. Ua ib thaj neeb mas 1 lab lauj, kaum tawm lab lauj no, qhov no mas qhov tsis zoo ntawm peb cov neeg coj dlaab lauj cov yawg, yeej muaj qhov tsis zoo li ho. Npaj no kuv yuav hais los txug ntawm cov tuab neeg ntseeg Tswv Vaj na es qhov tsis zoo, kwv tij. Cov tuab neeg uas coj txuj Tswv Vaj txuj kev cai es qhov tsis zoo no mas yog li tom ntej no na. Vaj Lug Kub mas, cov Vaj Lug Kub puab sau zoo zoo xwb os, kom ua neej nyob phau Npaiv Npaum na, nqai tshooj 23 txug rau nqai tshooj 78 puab hais zoo zoo xwb os. Ua neej nyob yuav tsum ua lub sab dlawb sab zoo, txhob mus dleev luag puj dleev luag sev, txhob mus ua tub saab tub nyag, Yuav tsum ncaj ncees rau yus tus thawj coj, ncaj ncees rau tsoom nom tsoom tswv, ncaj ncees rau kwv nam txiv kwv tij neej tsaa thaum dlawg, tsis txhob mus dleev luag puj nce luag txaaj pw luag quas puj pw. Hais zoo zoo no lawm, sib hlub rau sab ua neej, tab sis mas tsis zoo li ntawd lawm. Thaum tuaj txug lub tshawb lawm, cov txiv neej mas tsuas paub tas lub qhov muag mas saib ntsoov luag tej quas puj tej pawg xwb ntag. Thaum tuaj mus tshawb mas cov quas puj mas tsab tsab zam ntag, mas nim naav tab zawm zawm lauj, sau sau rau dlawg saib ntag. Mas luag tej quas puj zoo nkauj hab tseem hluas mas tuaj mus ib vuag kag npeg cov txiv neej, cov xwb fwb los yog cov txiv tsev xub nrog lawm mas cov txiv neej ntawd mas yog lub qhov muag mas tsau nplua yus tus quas puj lub pawg, lub pob tw xwb ntag lauj. Qhov tsis zoo qhov no lauj. Tsau nplua mas muab yus tus quas puj aim qhov muag txhua nkaus li lauj. Ntshe niag lub saib xav, ntshe paum duj lauj, hab ntshe nqaj dlawb lauj, lub ncaus peb ceg dlawb lauj. Yog peb tau tsuav ntsuag mas ntshe nyuam qhuav twb nkaus xwb mas tub lug tag lawm. Cov txiv tsev mas lub qhov muag mas zoo no xwb ntag no lauj. Qhov tsis zoo mas qhov no, rau qhov tas tuaj mas coob coob ces cov zoo nkauj los tuaj, cov zoo nraug los tuaj, cov tseem hluas tuaj, cov laug los tuaj ne. Mas kuv pum los cov yog noog tus kwv tij Lav Tshais thiab nws puas saib puab tej quas puj tej pawg tej no xwb las. Qhov no qhov tsis zoo na kwv tij. Kuv tsis yog lag has na, kuv pum zoo li no na. Tej dhau qhov ntawd ces txawm me ntsis caum luag tej nam tsev qaab mus ua hauj lwm ua mov tej los puas yog, ua zaub ua mov lawm ntag no lauj. Ces txawm muab qhov mus ntsis thab lawm ntag no. Mas qhov no qhov tsis zoo es kuv coj lug tham, kuv tsis tau tuav leej twg npe os, tab sis kuv pum yog zoo li no na, yaav tag lug na mas muaj muaj teeb meem mas yog qhov no xwb ntag no na. Hnub Saturday no kuv tsev moog tsev tshawj, kuv yuav mus qhuab ntuag has txug txuj hauj lwm no rua cov tshawj nyob rua ntawm thaj tsam kuv nyob no na. Kuv mas kuv ntseeg tsis ntseeg Vaajtswv lawm, kuv tsis ntseeg Tswv Vaaj lawm, tab sis mas kuv moog qhuab ntuag qhov kom xob ua li no, ua raws li phau Npaiv Npaum xwb ntag, es xob ua dhau phau Npaiv Npaum na no na. Es zoo sab cov kwv tij suav dlawg, mej tuaj paab kuv hab lawm, kuv tsis noj mov qos cov yawg, es zoo sab mej ua tsaug ntau lawm.